Mati, mati. Ya, bujur. Ya, bujur pertua. Juah-juah ras selamat pagi man banta kerina. Mari dage sibenaken doa pagita i bas jam pagi-pagi enda, terlebe ras kita rende ibabai anakta Esri. Pas sibenakenndu man anak kami Esri. Sediakan bagiku. Ope denga kita megiken Kata Dibata, mari dage ras-ras kita lebe ertoto, sikap ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami, si ringan bas Kerajaan Surga, Bapa kami Kam, bas Tuhan kami Yesus Kristus, bas gelar Kesah Si Badia, bas jam erpagi-pagi wari enda pe Tuhan, maka kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia, teken tergejapken kami, nemanindu ras negu-negundu, seh paksa gundari pe, pasti ka kami kerina anakndu ersada i bas jam doa pagi enda. Tuhan, ope denga ibenaken kami kerina aktivitas ras pendahin kami, ate kami nehken puji-pujin kami man bandu, nehken toto sembah kami, ras pe ate kami bas paksa kentisik enda ngaloken kata Tuhan. Kam tetap si masu-masu kami kerinana Bapa, gelah tuhu-tuhu pe katandu si aloken kami banci jadi pergegeh man kami. Man kemahenndu pe si nehken kata Tuhan, Kam tetap si masu-masu bas kerina persikapenna, gelah ia pe tuhu-tuhu ngasup nehken kebenaren katandu. Terpuji Kam, Bapa, alemindu pe kami bas kerina salah ras dosa kami, gelah metunggung kami si lalap reh ngadap man bandu. Endam toto sembah kami, reh kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Penebus dosa kami manusia. Amin. Gundari gua biasana sada lagu nari si bereken me bage. Ope denga kata Dibata me kin, Estri. Ya, aturkenndu ya, kai laguta. Sada lagu nari, ope denga kita seh kata Dibata. KataNdu Tuhan seh kal erdalan, KataNdu Tuhan seh kal ulina. Ergan asa emas ras permata, ulin asa erta doni enda. Ajarilah Tuhan kami ngergakenca. Ajarilah Tuhan kami ngertikenca. Ajarilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami dalankenca. KataNdu Tuhan petetap ukur, KataNdu Tuhan paguh la mukur. E me ngenca si la pernah luntur. KataNdu e me kupake rusur. Ajarilah Tuhan kami ngergakenca. Ajarilah Tuhan kami ngertikenca. Ajarilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami dalankenca. Ya, gundari enggo banci teruskenndu, Bang. Kam Abang Emeritus. Bujur. Iya, bujur man kam MC, timpal kami. Ras kita lebe ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami bas Yesus, tandai kami Kam Tuhan, ernolih-nolih kami ngataken bujur man bandu, erkite-kiteken erbas erpagi-pagi wari enda, berekenndu denga kesempaten man kami guna megiken kataNdu. KuasaiNdu kami kerina si terlibat, si masuk i bas Zoom enda, terlebih-lebih kemahen Tuhan si dem alu kekurangen, Kam kari sempurnakenca, gelah kata si belaskenna tuhu-tuhu rehna bas Kam nari. Ngerana Kam Tuhan, kami sikap megikenca. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto. Amin. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat pagi. Bahanta sendah ibuat i bas Roma 15, menaken ayat 1 kari seh ayat 2. Roma 15 ayat 1 seh ayat 2. Kuogeken man banta kerina. Bahanlah si ngena ate kalak si deban. Kita si megegeh kinitekenna arus nampati kalak si merampek kinitekenna, guna mersan babanna. Ola dirinta ngenca siukuri. Tapi sekalak-sekalak kita harus mperdiateken temanta manusia janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenta. Si barem ogenta. Tuhan Dibata si nampati kita i bas pagi wari enda, tentu mempersingeti arah kai isi surat Paulus ku perpulungen Roma. I ja idahna i perpulungen Roma enda melala hal-hal si lanai, erbanca lanai megegeh kinitekenna, erkiteken perbeben-perbeben si lit. E makana iberekenna ayat enda sebagai persinget, gelah megegeh min ia, gelah sisampat-sampaten ia. E maka kuangkatken temana, e mekapen saling mempegegehi kiniteken. Adi sibaca i bas ayat Roma 14 ayat 10a, nina bagenda. Enda bukti bahwa i je enggo melala kiniteken si lanai pas akap Dibata. Bas ayat 10a bagenda nina, Roma 14. Dage engkai maka isalahkenndu temanndu si sada kiniteken i bas pihak si deban? Jadi idah Paulus i je, maka perlu akapna guna persingeti mulihi gelah tegegehna kinitekenna sisampat-sampaten ia. Di sini ndai bas ayat 1, mekapen, lit kondisi i bas perpulungen e, si kataken Paulus ndai, lit i je si megegeh kiniteken. Jadi, i bas perpulungen e, lit denga kalak si megegeh kinitekenna, tapi lit ka kalak si merampek kinitekenna. Enca lit ka i je hanya ngukuri dirina sendiri. Em si idah Paulus maka ipersingetina. Jadi, sura-sura Paulus gelah si megegeh kinitekenna ndai nggit min nampati kalak si la megegeh kinitekenna atau si merampek kinitekenna, gelah megegeh ka ia i bas kiniteken. Enca, adi sinin kai kin indikator daripada kinitekenta megegeh ntah lang. Sebab labo kita beluh ngatakenca kam megegeh kal kinitekenndu erkiteken kam la ketading-tading i bas ngikuti kegiatan kita di gereja. Pe la ngabo terjamin. Ence si banci sibuat piga-piga indikator, jenda kubuat dua indikatorna. Kalak si megegeh kinitekenna, adi lit tegoren-tegoren, misalna tegoren Dibata arah teman-teman seperpulungen misalna, teralokenca, ngasup ia ngaloken, adi ipersingeti pe ia i bas salahna, sebab tugasta dakam mempersingeti, mempermakani, saling mempermakani. Jadi ngasup ia ngalokenca. Tapi adi sinin ka si deban, adi si merampek kinitekenna, enda la teralokenca. Adi sitegor ia bas kesalahen sesuai ras kai nina Dibata, ola lakokenndu si bage ninta, salah-salah kari, atah gulut ukurna sangana gulut, mis ia megelut. Adi megelut ia, enggo berarti tanda-tandana e me kira-kira ya kinitekenna merampek denga. Atau si merampek kinitekenna, lit kenca perbeben, ntah merat ntah lang, mis lanai atena tutus ngoge kata Dibata, lanai atena tutus ndai-ndai dahin Tuhan. Erkite-kiteken pikiren-pikiren si lit man ukurna. Enda sekalak si merampek kiniteken. Jadi enda me si terjadi i bas perpulungen enda, perpulungen Roma pada waktu e. Tentu enda pe lit ka dampakna man banta, si bas kegeluhenta paksa genduari pe, tentu enda melala denga terjadi. E maka i bas poin sada ndai, si megegeh kinitekenna, teralokenca, i lit tugas, gundari tugasta, adi perpulungen Roma, ya tugas ngawan perpulungen Roma, gundari seh man banta, enda tugas. Apai nge kita kari si masuk si la megegeh, ntah si megegeh kiniteken, enda masing-masing kita enggo iberi tugas. Adi si megegeh kiniteken ndai, tugasna emkapen sada kewajiban nampati kalak si la megegeh kiniteken. Uga kin kalak si megegeh jenda ndai, apakah harus megegeh 100% maka ngasup nampati si la megegeh? Tentu la kap bage ia. Adi misalna si megegeh ndai lit 60% kinitekenna i bas kiniteken, si la megegeh idahna 50%, si 10% enggo banci mereken sada solusi atau motivasi gelah si la megegeh ndai banci ka megegeh. Jadi, em artina sisampat-sampaten, labo berarti harus megegeh 100% kita, maka banci kita nampati kalak si la megegeh kiniteken. Si peduaken, emkapen, kalak si merampek kiniteken, enda alu pegegehi kalak si megegeh ndai, ia dengan harapan sadar min ia, makana ngasup ia bertobat, ngasup ia ngaloken kai kin tegoren-tegoren, gelah ia megegeh ndai. E makana lit perubahan-perubahan i bas ia. Adi kita misalna la megegeh kinitekenta, ikataken temanta kita karena kesalahenta, tentu ngasup kita perubahi dirinta. Bage ia. Jadi, si merampek kiniteken enda sadar min ia bahwa kegeluhen enda la banci sisada. Kerina harus lit kaitenna selaku sosial, ia labo banci nggeluh sisada. Aku labo banci nggeluh sisada. Ise pe labo banci nggeluh sisada adi la kin sisampat-sampaten i bas kegeluhen enda. Contohna bagenda. Kita biasa misalna lit kerja-kerja perban gulen misalna miki, ntah gule gundur misalna arah manuk. Tentu adi ngasup kin kita ngelakoken sisada saja, enggo luar biasa. Kita ka nuan gundur, kita ka melihara manuk, kita ka erban sira, ras si debanna, si debanna, maka kari ia mentabeh ia. Tapi adi enda silakoken sisada, kemungkinanna seh nge susahna bage la. Sebab sira saja la lit, labo ngasup kita secara umum kalak si nggeluh enda beluh erban sira, sebab enda di jenda misalna sira saja, sira si pangan ita gundari, ya Madura nari rehna. Labo i bas ingan-ingan sembarangen, lit inganna. Jadi, em tandana bahwa kita nggeluh la banci sisada, harus sampat-sampaten. Bagem kita i bas kiniteken enda pe. E maka nai da kam Tanah Karo nari ku jahe-jahe enda lit kap istilahna perlanja sira. Jadi ngelegi sira ku jahe-jahe. Baba ku Tanah Karo, ma labo banci ndai ntabeh gulen i Tanah Karo adi la kin lit sira si sebagai pelengkap makanan. Em kira-kira contoh makana enda harus disadari. Apakah kita enda si megegeh kiniteken ntah la megegeh? Adi la megegeh, sisadari bahwa kita la ngasup nggeluh sisada. Ia lebe. Jadi, si perluken genduari, e mekapen sampat-sampaten i bas kerina kebutuhenta. Jadi, adi si lit saja, adi bas perpulungenta, lit saja si kinitekenna megegeh, ras ngasup ia ersada ukur, guna mereken si mehuli, nandangi kalak si kurang megegeh ndai, e makana hasilna kari, e mekapen si merampek kinitekenna ndai enggo ipegegehi kalak si megegeh kiniteken. Sebab i je, menurut Paulus pe ndai, i je lit denga kalak si megegeh kinitekenna. E maka harapen Paulus, sampati kalak si la megegeh kinitekenna. Erbuah min ia bage. Artina, adi kita si la megegeh kiniteken, si megegeh kinitekenta kelompokna kita, tentu tanggung jawabta selaku kewajiban harus sipegegehi temanta si kurang megegeh. Mediate kita bage. Enca si peduaken, kalak si erkiniteken, si sampat-sampaten ngukuri. Nah, kalak si megegeh kinitekenna ndai, si sampat-sampaten ngukuri mereken si mehulina nandangi si merampek kinitekenna, gelah erteguhna kiniteken si merampek ndai. Jadi, tugas man banta kerina, adi kita masuk ku kelompok si megegeh, tentu kita harus ngukurisa ras-ras uga kin si mehulina ibereken nandangi kalak si la megegeh kiniteken. Enda enggo melala usur program-program diakoni si enggo dalanken i rukunta pe, enda enggo melala si dalanken. Tentu la terjeng saja, ya terus menggali, mencari ise kin kira-kira si perlu ipegegehi i bas kiniteken enda. Enca si peteluken e maka kalak si megegeh nampati kalak si merampek kinitekenna, si megegeh e pe dungna jadi megegeh, ergegehna ia. Jadi sampatina kalak i bas kiniteken, tentu ia pe ergegehna ia. Bali nge bagi guru mengajar mungkin. Ajarina murid, tentu ia pelajarina lebe. Tentu pemeteh guru ndai ertambah-tambah setiap wari. Murid pe pinter, guru ndai pe ertambah-tambah kinitekenna. Bage me kuakap enca banci kupeseh i bas pagi wari enda, ya kurang lebihna sentabi, Tuhan si masu-masu katana, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu si gendek, pasu-pasuNdu, gelah banci kami si megegeh kiniteken kami, banci kami sampat-sampaten, terlebih-lebih nampati mereken kiniulin man kalak si kurang megegeh kinitekenna, gelah kinitekenna pe banci ergegehna. Pasu-pasuNdu Tuhan kataNdu enda, bagenda me ngenca si banci isehken kami i bas pagi enda, arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Amin. Ya, bujur. Ya, bujur man bandu, Abang Emeritus, Dibata si masu-masu perayanndu. Jenari ope denga kita seh bas doa syafaat, ras kita lebe rende sekali nari, babai anakta Esri. Susah ntah senang gia i bas geluh enda. Amin kita bas perbebe ernalem man baNa. Geluh bas Tuhan malem ateta, si begiken pedahNa. Pindo gegeh ras pasu-pasuNa iberekenNa man banta. Amin latih mesera gegeh iberekenNa. Tetap ernalem man baNa, kidek ka geluhta. Mecinta ndahiken dahiNa, gelah meriah ukurta. Sangap kalak si rembak ras Ia, terpujilah gelarNa. Ya, man bandu si ertugas mabai doa syafaat, enggo banci Iteruskenndu. Gelar senina, si pebulat gurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Bujur Bapa, merulih-ulih kami ngataken bujur bas pagi-pagi enda. Ucapken kami lias atendu, enggo pemedakndu kami daging bugis mejuah-juah. Bas kami ngenitasi wari-wari kami, to Bapa, kami tetap erpengarapen man bandu. Kerna Kam si ngarak-ngaraksa, Kam si njayam kegeluhen kami, pedahndu mara kelesa, pedahndu kebiaren-kebiaren, gelah tetap ukur kami ngikutken Kam i bas kegeluhen kami, gelah termulia gelarNdu arah perbahanen kami saja, Bapa. Bapa di Surga, ertoto kami khusus nandangi kepanitian si lit i bas tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun enda. Juga Bapa, kerina kepanitian enda erdahin guna pekena-kena, pekena enggo ndur Tuhan, pekena-kena gerejandu, pekena-kena peribadatan ras si deban, ras si debanna. Ertoto kami, ibenaken kami arah panitia janji iman. Tentu Bapa, kepanitian enda pe mindo gegeh i bas Kam nari, pasu-pasundu ia, gelahna ia tetap semangat, sehat ia i bas ndalanken tugas ras tanggung jawabna, bage ka pe Bapa, si pentingna kal erkiteken tujunna guna pembangunen gerejandu, tentu sumberna kerina ibenaken i bas ngawan-ngawan ni perpulungen nari. E maka Bapa, ertoto kami i bas kesempatan enda. Gelahna ngawan-ngawan perpulungen i bas tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda, berekenndu si rejeki, si akapndu pantas alokenna, berekenndu kesadaren man bana, gelahna kai kerina si ialokenna, tuhu-tuhu enda kerina rehna i bas Kam nari, ras berekenndu kesadaren man bana, gelahna kai si enggo ialokenna i bas Kam nari e, iberekenna ka sebagin guna pekena-kena gerejandu, guna pekena-kena program-program si enggo ilitken i bas tengah-tengah gereja kami, guna pekena-kena kai si iperluken guna kiniulin gelarNdu saja ngenca Bapa. Maka pasu-pasundu ngawan-ngawan ni perpulungen i tengah-tengah gereja GBKP Tambun enda, gelahna simpar kerina rejeki ialokenna, gelahna erbuena ka ia erpemere nandangi Kam, arah kegiatan-kegiatan janji iman si enggo iakukenna, gelahna i bas masa ras waktu si enggo itentuken, idungina tanggung jawabna. Alu bage Bapa, simpar pasu-pasundu terakap nandangi ia. Bage ka pe Tuhan, man panitia si ngelakoken tah pe si ngurus IMB gereja kami, pasu-pasu panitia enda Bapa, tuhu berat kal prosedur-prosedur si subuk i bas sistem kepemerintahen, subuk i bas sistem kemasyarakatan, subuk i bas sistem keuangan ras si deban, ras si debanna. E maka Tuhan, ampeken tanNdu, berekenndu gegeh ras semangat i bas ngelitken izin pembangunan i bas gereja kami, khususna man panitia si ngelatihi, si erdahin guna merealisasiken IMB enda. Gelahna berekenndu gegeh kesehatan ras kiniteken si paguh, gelahna la kote kinitekenna, la kote semangatna i bas ngelitken IMB enda. Bage ka pe Bapa, man instansi-instansi si terkait, lapisan-lapisan masyarakat si terkait IMB enda pe, pasu-pasundu ia, gelahna sadar ia ras teram ukurna erkiteken Tuhan, gelahna kerina prosedur-prosedur si harus ilalui banci kerina erdalan alu mehuli. Iendesken kami panitia IMB enda man bandu Tuhan, Tuhan si erdahin i lebe-lebena, gelahna kerina erdalan alu mehuli. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi panitia pembangunan. I jenda pe Bapa, khusus kami notoken panitia enda, gelahna iberekenndu kesehatan, kiniteken ras semangat si luar biasa, i bas ia enggo iampeken program-program pembangunan si enggo ilitken. Gelahna Bapa, ia pe banci merealisasiken program-program si enggo iberekenndu guna nandangi ia. Khusus kami ertoto nandangi lingkungan gereja kami si berkaitan ras program-program pembangunan enda, gelahna isadarkenndu senina turang kami sekitar lingkungan gereja, gelahna i bas masa-masa si enggo tentuken Tuhan, ia pe banci mereken kemudahan i bas kami ngelakoken pembangunan enda, gelahna ia pe Bapa merasa lit kontribusi i bas gereja nari, lit ka kontribusi i bas ia nari. Bersinergi kami antara gereja ras keadaan, ras masyarakat sekitarna. Alu bage Bapa, kerina proses pembangunan enda banci erdalan alu mehuli. Tentu guna ngelitken program-program enda pe iperluken ka dana si la sitik. I bas enda pe kembali kami ku ngawan-ngawan perpulungenndu, berekenndu ka rejeki si simpar nandangi ia, berekenndu ka kengasupen ras kesadaren guna mere sitik si lit i bas ia guna merealisasikan program-program pembangunan si enggo itentuken. Iendesken kami panitia pembangunan enda man Tuhan, Tuhan si erdalan ras si mpekena-kena ia. Bage ka pe Tuhan nandangi kepanitiaan kerja rani i tengah-tengah gereja kami si enggo itu itentuken e me turang senina kami ngawan perpulungen i sektor Cibitung 1. Tentu i bas kepanitiaan enda pe lit rusur perbeben-perbeben, tapi tan Tuhan la terigen mata Tuhan nandangi ia, Tuhan nuduhken dalan si mehuli, khususna man pengepkep-pengepkep sektor Cibitung 1. Gelahna banci ia ngelayasi kerina ngawan-ngawan perpulungen, gelahna meriah ukur ngawan perpulungen i sektor Cibitung 1 guna merealisasiken program kerja rani i bas tahun 2022 enda, ras arah kerja rani enda ka terpepulung kami ka dana guna keberadaan gerejandu Tuhan. E maka Tuhan, iendesken kami panitia kerja rani enda, khususna senina turang kami Cibitung 1, gelahna Tuhan si masu-masu ras si njayam kegeluhenna. Bage ka pe ertoto ka kami man panitia Natal, e me sektor Geraha Prima. Panitia enda pe pasu-pasundu Tuhan, gelahna kompak ia, gelahna ersada arihna, guna mewujudken kegiatan Natal i bas tengah-tengah gereja GBKP Runggun Tambun, arah program-program si enggo irancangna kemudi, bage ka pe biaya-biaya si enggo irancangna. Alu bage Bapa, kegiatan Natal pe pagi i tengah-tengah gereja kami banci erdalan alu mehuli, pedauhndu kuasa-kuasa setan, kuasa-kuasa kegelapan i bas turang senina kami si terlibat i bas kepanitiaan enda, gelahna ergiah-giah ia i bas ndalanken tugas ras tanggung jawabna. Iendesken kami panitia Natal enda ku tanNdu Tuhan, gelahna Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi panitia kebangkitan iman i Cirebon. Tentu melala program si enggo irancang turang senina kami i bas kegiatan KKI enda. Ise gia si terlibat i bas kepanitiaan enda, Tuhan, pasu-pasundu ia, berekenndu kepentaren man bana, berekenndu gegeh ras kengasupen, gelahna semangat ia untuk merealisasikan kegiatan si luar biasa enda guna ngelitken ras pegalang kegiatan-kegiatan gereja i Cirebon. Alu bage Bapa, mindo kami sekali nari man bandu Tuhan, pasu-pasundu panitia KKI enda, gelahna ula ia erleja-leja i bas ndalanken tugas ras tanggung jawabna, gelahna i bas masa si enggo itentuken, kegiatan enda banci erdalan alu mehuli. Ise pe si terlibat i bas kegiatan enda, Bapa, kepanitiaan, gelahna Tuhan si masu-masu kinitekenna, pepaguh keluargana pe, berekenndu gegeh kesehatan, pasu-pasu pencarinna. Alu bage Bapa, terakap ia i bas ndalanken kegiatan enda, ietehna Tuhan si luar biasa campur tangan i bas kegeluhenna. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi senina turang kami si sangana i bas proses penyembuhan, ntah bas proses untuk pengobatan turang senina kami, Bapa Tian Ginting. I ja ndai enggo begi kami kai si harus ilaluina, harus proses-proses si harus ilakokenna. Tuhan, iendesken kami senina turang kami enda, gelahna kai si enggo itentuken ras proses si harus ilakokenna tuhu-tuhu erdalan alu mehuli. Tuhanlah si erdalan i lebe-lebena, gelahna kerina erdalan alu mehuli. Bapa, tentu jadi perbeben man senina turang kami enda. E maka Tuhan, pegegehindu kinitekenna, berekenndu semangat si luar biasa, gelahna i bas ngelakoken ras ndalanken prosedur-prosedur secara medis enda, banci kerina erdalan alu mehuli, erkiteken Tuhan si masu-masu ras si nuduhken dalan si payo nandangi turang senina kami enda. Iserahken kami turang senina kami Bapa Tian man bandu Tuhan, Karena Kam si masu-masu ras si ngaturkenca kerina prosedur-prosedur si harus ilakukenna. Alu bage Bapa, i bas masa-masa si enggo tentuken pagin, kerina erdalan alu mehuli, sehat dagingna, sehat kulana, sehat pertendinna, sehat kinitekenna. Bage ka pe Tuhan, ertoto ka kami i bas masa-masa pengobatan ras rutinitas si harus ilakoken, beaken kami nande diki, iendesken kami dokter, beaken kami enda man bandu Tuhan, gelahna pasu-pasundu kerina prosedur-prosedur si harus ilewatina, alu bage Bapa, tangan Tuhan si menahang, banci ngangkatken pinakit si lit i bas daging kula senina turang kami enda, gelahna ergiah-giah ka ia, ras semangat luar biasa iberekenndu man ia bana, gelahna kai kerina penakit si lit i bas daging kulana enda, i bas masa-masa si enggo itentuken Tuhan, kerina pagi malem timbas kerina Bapa erkiteken Tuhan si mereken pengobatan si luar biasa nandangi senina turang kami enda. Bagenda Tuhan, idungi kami pertoton kami enda, inget kami salah dosa kami, gelahna ola terdingan pemindon kami, mindo kami Bapa gelahna alemindu salah dosa kami. Bujur Tuhan, idungi kami pertoton kami, alu ertoto bagi si ajari Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Ya, bujur man bandu, silih pertua Bapa Teo, si enggo mawai kita bas doa syafaat. Bage pe bujur ka man bandu, Abang Pertua Emeritus, si enggo nehken kata Dibata bas daber pagi-pagi enda. Bage ka pe man anak kami Estri, bas enggo mabai kita bas ende-endenta, ras pertua Nande Yosa, si enggo nikapken ras ngaturken acara enda. Bujur ras mejuah-juah pe man banta kerina si ikut muat bagin bas daber pagi-pagi enda. Tuhan Dibata si masu-masu kita. Selamat pagi, selamat beraktivitas. Aktivitas. Salam Leo. Yo. Juah, Mas.